Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok güzel bir yerde, çok güzel insanlarla karşılaştık. Efsane karavan yollarda. Onlarla küçük bir video çektik. Bu videomuzu mutlaka seyredin ve sonuna kadar izleyin lütfen. Böyle camsı. Tamam. Siz daha iyi bilirsiniz. Bunları birbirine bağlayalım böyle. Gel burada yatalım, gel uyuyalım. Bak senin uykun geldi. Gel oğlum benim, gel. Ama Şu an yaşam alanı olduğu için biz 2 aydır karavanda olduğumuz için biraz dağınık olabiliriz. 3 çocukla lütfen mazur görün. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Burası yatak odamız. Kapılar böyle bu şekilde açılıyor. Evet. Her yer depolama alanı arkadaşlar. Klima çalışıyor şu anda. Öğlen çok sıcak ve güneş enerjimiz onu da karşılıyor. İşte burada şu an benim ufaklık var. Sıcaktan kaçmış. Gelmiş kendini serinliklere atmış. 70-70 bir duşumuz mevcut. Yine depolama alanlarımız burada mevcut. Döndüğümde yine bir lavabomuz var. İçleri hep kullanılıyor. Lavabonun altı da yine depolama alanı. Bizimkisi normal karavanlar gibi bir tuvalet değil arkadaşlar. Ev sistemine sahip bir tuvaletimiz var bizim. Gördüğünüz üzere. Nihan da mesela şey Çok der, sinirleniyorum. ben kasıyorum, yapamıyorum der. Sen rahatsın, sen işte yap der. Ben yani Aynı muhabbet bizde de oluyor yani. Aynen. Yani bazı dediğim gibi yani bir sahne diyeyim ya böyle. buralar toplandık. Hadi sen bir şişir bakayım. Şişiremiyorum. Havalı süspansiyon. Serdar Bey'e reklam yapıyorlar. Yapmayın Gazi arkadaşımı ya. Ya şey, Vallahi bak. Bir tur daha koysanız Timindeki olacak. body arkadaşları görse şey yaparlar yani. şimdi Sen şeyde hadi koş. Ören'de bir karavan grubuyla beraber kaldık. Orada çok tatlı böyle 3 tane karavancı abiyle tanıştım. Biri 73 yaşında, biri 69 yaşında falan böyle. Hepsi yaşlı kurt. O 73 yaşında Ertan abi diye bir tane abimiz var orada. Bana şey taktı. Şimdi arabanın süspansiyonu havalı ya benim arabanın. Çekim Adam yapacaksan lakap içeri. olarak havalı süspansiyon taktı ismini. Havalı süspansiyon. Tamam mıyız beyler? Tamam. Hazırız. Okey. Şimdi size ilk önce elektrik sistemimize başlıyoruz. Şöyle açıyoruz. Voilà. Badeciğim. Ve işte Evet, yürüyen şimdi enerji merkezi. Yürüyen efsanenin yürüyen enerji merkezi. Tamam hayatım. Geçer misin? Hadi yanıma gel. Hadi bakalım. Şuradan alalım. Hadi aşkım. Arkadaşlar bu gördüğünüz bizim elektrik sistemimiz. Aşağı yukarı 8 tane güneş panelimiz var. 275 watt. 10 tane 100 amperden oluşan akümüz var. 8 tanesi full lityum jel akü. 2 tanesi de gene jel ekstra akümüz var. Yani onlar çok bitme anında ya da yedeklemede kullanmak için var. Bir şey söyleyeceğim. Bu evi yapmak komple ne kadar sürdü ya? Vallahi Ne kadar sürdü bir de en çok şey sorulur. Kaç paraya mal oldu? Kaç Aynen. para kısmı çok şey. fiyat vermiyoruz. Evet, gerek ama yok. Ama şeyi merak ettim ben. Şimdi şöyle, bu araç karavan olarak aldım ben bunu. Ama aldığımda araç ilk yapan kişiden sonra 2-3 tane el değiştirmişti. Araba bayağı bir yıpranmıştı. Yani bayağı bir atıl olmuştu. Sonra alıp tekrardan yenilemek aşağı yukarı benim 1,5-2 yılımı aldı. Yabancı birinden mi aldınız? Yok, Türk biri mi? Türk biri de. Türktü. Ha. Kendisi gemi mühendisiydi. Aha. Yani ilk yapan kişi. Ben kendisini tanımıyorum. Sonra kendisi geldi beni buldu. Öyle mi? Tabii tabii. Ne hale getirmişsin benim Ha, şeyi? ya geldi buldu. Eşiyle beraber hatta bir Aslan Tuncu arkadaşı görmüş bizi bir koyda. Geldi kendisi de tanıştık falan. Hatta onun çekimini yaptık biz. O zaman daha yeni vlog yapmaya başlamıştık. Aksilik hafıza kartımız yandı. Adamınla yaptığımız çekim de gitti. Ay. Yayınlayamadık da o kötü oldu. 6 ay falan sürdü mü peki o halden bu hale? Hayır 2 sene sürdü. 2 sene, Tabii oo. yani şimdi ben arabayı aldığımda dış aksamlarında da problemler vardı. Yürüyen aksamlarında da vardı. Yürüyen aksamlarında yenilemeler yaptım. Bir sürü modifikasyonlar yaptım. Ondan sonra dış aksamında da değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Çünkü bu araba içi dışı ağaç bir araba. Evet. Ağaç olduğu için ağacın bakımı çok zor arkadaşlar. Ağaçla uğraşan birileri varsa seyreden anlarlar.
O yüzden bir epoksi kaplama işlemi yaptırmak istedik. Onu da yapan arkadaş sağ olsun içine bozdu yani. Bozduğu için de evet. Bozduğu için de onu düzeltmem de 3 ayımı aldı. Gene kendim uğraştım. Anca bu kadar düzeldi ama inşallah Allah nasip ederse bu kış kendi atölyemde onun da videolarını yayınlayacağım. Bunun bütün yüzünü sıyırıp atacağım. Tekrardan yapacağım sıfırdan. Hadi bakalım. O zaman Görürüz harika yeni olur. halini. Hadi Bu çamaşır halini. aküler bu arada güneş enerjisini Evet, evet. şey yapmak için. Tabii. Saklamak Şimdi, için. Yukarıda 8 tane 275 watt panelimiz var. Buradaki 10 tane akümüz de onun ürettiği enerjiyi depoluyor. Ondan üretilen enerjiyi de şu gördüğünüz akıllı MPPT olan akıllı 5000'lik invertörümüz de bu enerjiyi içeride kullanmamızı sağlıyor. Ama nasıl sağlıyor? Biz enerjiye yüklendikçe o bize enerjiyi yavaş yavaş veriyor. Akülerimizi bitirmiyor. Uzun bir süre boyunca elektriğimiz yetiyor. Güzel. Bu güneşte aşağı yukarı dediğim gibi 15 kW gibi bir elektrik üretiyoruz. Bu da çok büyük Şu bir an elektrik. kafamda da öğretiyorum. Bu arada arabamda elektrik saati de var arkadaşlar. Dışarı. Ayaçla mı çalışıyor? Tabii bakın normal elektrik çok saati. iyi ya. Bu da niçin? Herhangi bir yerden, istediğim yerden gidip bir evin kapısını çalıp ya affedersiniz ben zorda kaldım bana elektrik verir misiniz dediğinizde insanların suratı tabii ki ekşiyor. Diyorum ki arabamda elektrik saati var. Ne kadar işte Daha ödeyeyim yaktıysam parasını. ödeyeyim parasını dediğim zaman da herkes kablonun ucunu alıyor yani. Onun için saat taktım. Hem ki herkese eşit olsun. Yerlere atıyorlar böyle. Üstleri başları kirleniyor. Çikolata oluyorlar falan filan. Zoom in yapabiliriz şu an. Evet. Arkadaş poz veriyor. Arkadaş yoga yapıyor gördüğünüz gibi. Esnek bayağı yalnız. Tabii kesinlikle. Burası çamaşırhanemiz arkadaşlar. Burayı da geçtim. Bir de böyle bagaj falan gibi bir yer var mı yoksa içeride mi kullandınız bütün alanı? Vallahi. Yani bavulları falan koyduğumuz ayrı. Bagaj. İstediğiniz her yer bagaj. Her yer bak. Şimdi ben size hemen şöyle anlatayım. Burası yakıt depomuz. Kaç simit? Burası su depomuz. 1, 1 ton 2, bu tarafta. 3. 1 ton öbür tarafta. 2 ton olmak üzere. Teşekkür ederim. Afiyet Buradan olsun. devam ediyoruz. Burası bizim otomatik merdivenimiz. Bu merdiven otomatik çalışıyor, hidrolik sistemli. Tabii zıt diye içeri giriyor, kapı kapanıyor, yolculuğa devam ediyoruz. Burayı gösterdik zaten elektrik ünitemiz. Burası çamaşır makinemiz. Burası da hem depolama alanımız, burada ıvır zıvırımız var şu anda. Burada da hidrolik sistemleri kontrol ünitemiz var. Buradan yapabiliyoruz. Bu taraftaki hidrolikleri ve merdiveni. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada hiç yurt dışına çıktınız mı bununla? Yok daha çıkmadık ama çıkacağız inşallah. Özel izin falan bir şeyler gerekiyor mu onun Tabii. için? İster istemez özel izin alacağız. Allah nasip ederse hedefimiz birkaç tane sponsorluk için görüşüyoruz. Aynen. Büyük firmalarla. Buradan çıkıp Doğu Asya üzerinden Hindistan, Goa'ya gideceğiz. Ha o kadar öyle Çok Avrupa güzel. falan değil. Bayağı Yok, yardıracağız biz- Asya'ya. Şöyle bakar mısın eşimle bana tiplere bir bak. Fransa'da şöyle oturuyor. Yani Fransa'da ben. Ama Hindistan'da karışırım araya da. Yani Fransa'da okey. çok şey kalır. Gelsene. Fransa'ya yakışır. Beni niye giydirdin ki yani? İşte bu da Kendine de konuştu. işte bu da benim yanımda böyle hani Kazaktı, Türktü, Hundu falan bak tipler böyle. Tamam mı? Ay balam şekli. Oo, Biz hoş geldiniz burada- diye hemen Tabii kabullenirler. yani şimdi Yabancılık çekmeyelim maksat Ya bu arada yani. çoluk çocuk demişken O çok yüzden. burada ilginç bir hikaye de var. İki hamileliğini birden aslında Evet. Tabii, bu, hepsini burada karavanda geçirdi. Karavan geçirdi. diyesim geliyor hep. Bak sen de karavan dedi. ya şeyde Moto Evimizde. Honda geçirdi. Aynen o süreçle ilgili böyle iki cümle söylemek istersen ilginç olur bence. En çok şu merdivenlerden soru geliyordu. Bunları nasıl çıkıyorsun diye Evet. bana. Yani aslında çok da Çocuklarım bile çıkıp iniyorlar yani. benim için çok zor olmuyor. Önce bu karnımdaydı. Bütün hamileliği gezdi. Geçti burada. Çok rahat oldu aslında benim için. Neden? Doğanın içinde daha rahat oldu. Ya her şekilde daha organik ve daha sıkılmadan geçirdim. Dört duvar arasında geçmedi. Ya mide bulantısı sorunsa da en çok düşünülür herhalde. Hani sürekli araç gibi bir yerde kalıyorsun. O mide 12 bulantısı haftaya falan. kadar oluyor Evet. zaten. Aynen O öyle. haftalar ben daha çok zaten evdeydim. Hı hı. Çok da güzel oldu. Rahat rahat yata yata. Sıcaklıyorsun ya, git denize gir, Evet suya ya. gir. Ondan sonra geri gel şöyle ağaçların altında yat. Şimdi 3 çocuk o bitti yani. Unutun onları. Yatma kısmı falan artık yok. Artık yatamıyoruz ama bence çok daha güzel. Karavan almak isteyenler ya da eşlerini ikna edemeyenler için de söylüyorum. Vallahi- Eşlere buradan sesleniyorum.
Kesinlikle bence daha rahat. Çocukları doğada oyalamak Evet, daha rahat. gördüğünüz gibi doğada oyalanıyor şu an. Aynen doğada oyalanan Arabanın altına girdi. altına giriyor şu an. Doğada oyalanan çocuk işte görüyorsunuz. Biraz da takip etmek gerekiyor tabii o kadar. Çok oyalanan çocuk hatta bu. Yani Akşam iyi uyuyorlardır ama öyle düşünmek lazım. Aa, saat Akşama 9 dedim mi yamuluyorlar. her yerden çocuk çıkıyor karavan. Aynen. Dikkatim dağılıyor. Ne oluyor? Bebiş nerede? Ya Bebiş böyle biz orada yapıyor. yani açıkçası böyle aile şeklinde geziyoruz. Bundan da çok keyif alıyoruz. Bence imkanı olan her ailenin bunu tatmasını isterim. Çoluğuyla çocuğuyla beraber gelip de bir şeyler deneyimlemek, onlara Aynen. hayatı öğretmek, değişik şeyler onlarla beraber görmek bence çok daha güzel. Tablet ellerine vermiyor muyuz? Açıkça söylüyorum, tabii ki de veriyoruz. Artık yani Mecbur. neredeyse doğar doğmaz al yavrum tablet falan diyeceğiz. O hale Ama yani geldik onlar teknoloji çocuğu bizim gibi değil ki. Evet, değil ama en azından o tablet verdiğimiz kısmı bir nebze de olsa Dengeleniyor burayla. Evet, azaltıyoruz. yani mesela evde kinetik kum veriyorsun çocuğa. Kinetik kum diye bir şey var yani. En azından Yaparsın. burada öyle bir şey yok yani. Denize gidiyor, taşlarla oynuyor. Yaratıcılığı biraz daha artıyor. Hanımlara da söylüyorum, çok temizlik hastası olan karavancı ile tanıştım. Yendiler karavanda mesela. Hani ev daha büyük ya, daha çok oyalıyor. Daha küçük bir alan. Bu en büyüğü düşünün. Daha ufak bir Bir alan. de insan her şeye alışıyor. Şimdi orada çok steril işte yaşamaya alışıyorsun, şehir hayatı falan. Bir noktadan sonra daha rahatlıyorsundur. Bu arada karavancı steril değil mi? Hayır, karavancı da steril yani. Evimizi her Karavancı zaman için... pis gibi de oluyor. Hayır değil yani. Her zaman için temizliyoruz, ediyoruz. Çamaşırımızı vesaire her zaman yıkıyoruz. Yani temiz olmak isteyen, şöyle söyleyeyim, ya da temiz olmak isteyen her yerde olur. Evet. Bence. Evet. Hele 1 tonluk su deposuyla bayağı zor. 2 miydi? İki. Aa, Bir aldım burada, ben. bir o karşısında. Ha okey. 2 yapıyor. İki ton. Pardon. Çok iyi ya. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, duş falan hepsini idare ediyor yani. Tabii ki de açıkta su bulursak açıkta duşumuzu alıyoruz. Ama şöyle yapıyoruz. Biz asla doğada şampuanlanmıyoruz. Evet. Çok şampuan ihtiyacı duyduğum zaman Karavanda yapıyoruz. Onu da dediğim gibi arabanın Arıtma şeyi zaten. arıtmasında var. Artı boşaltma noktalarındaki olaylarda da boşaltıyoruz. Hatta en son Börtübet'te kaldığımda vidanjör getirdim yani. Börtübet'e 19 tonluk vidanjör getirip öyle boşalttırdım. Atmadım yani dışarıya. Güzel. O Prensip şekilde. meselesi o ya. Aynen öyle. direkt denize gitmesin diye. Gitmesin. sonuç Biz itibariyle mesela olsun. doğada hiçbir yerde şampuanla yıkılmasına karşıyız. Yani duş almaya geldin ama şampuanla yıkıyorsun. Ne alaka, git evinde yıkan. Kanalizasyona gitsin yani. Aynen. Aynen öyle. Biz ona kızıyoruz. Çöp dediğimiz gibi ben çocuklarımla yani her gittiğim yerde keza bunu söylemek ya da video almak bile istemiyorum. Çünkü Gerek yok çünkü hepimiz gerek yok. yapıyoruz zaten. İnsan olan, Buradaki hepimiz- doğru olan Ben yeni her yayınladım. insan, Öyle olmuyor. Videoyu da Düzgün yaptım yayınladık. valla. Öyle Aynen olmuyor öyle. gerçekten. her insan çöpünü toplamakla mükellef zaten. O zaman devamlı hatırlatalım arkadaşlar, Yani. çöplerinizi toplayın, getirdiğiniz Evet. gibi götürün. O kadar. Aynen öyle. Bıraktığınızı götürün. Bu şeye benziyor ya. Ben de mesela ilk başlarda bu YouTube olayına girdiğimde abone olun demek istemiyordum. Böyle tuhaf geliyordu. Silin Ben de arkalarına öyleyim. abone olun falan, ne Ha, gerek ben de var öyleyim falan. ama. Sonra baktım gerçekten unutuyor insanlar. Söylemeye başladım. Bu çevre temizliği olayı da öyle. Yani sürekli Söylemezsen söyleyeceğiz mi diyoruz ama söylemezsen gerçekten insanlar unutuyor, böyle düşünmüyor falan. Orada bırakıyor. Ha bıraktın mı diyor falan. Böyle bir tuhaf şey var yani. Yani işte ben doğada işte dediğim gibi bu çöp mevzusu, işte şampuan mevzusuna, Badeciğim gelir misin hayatım buraya? Çöp mevzusuna, şampuan mevzusuna çok insanlarla tartışıyorum. Özellikle de yani gözün içine baka baka böyle yani çöpünü oraya atan insanla birebir gidip çatışıyorum. yapıyoruz onu. O yüzden rica ediyorum insanlardan bu kadar yani. Ediyoruz. Aynen. Aynen. Teknik kısmımız bu kadar arkadaşlar. Evet. Sohbet kısmına Hayır, yok. geçebiliriz. Teknik kısmımız var, devamımız Aa, var. öyle mi? Siz sohbete girdiniz diye. Yok hayır. Burayı saydık. Şimdi arka tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Ben hemen Ben orada terliklerimi... tersiz yürüyemem. Şimdi ben hemen şöyle hemen gelelim arkadaşlar. Burada şu gördüğünüz deniz motoru taşıyıcısı. Ha. Eğer ki araca bir Zodiac bot ya da tekne bağlarsanız Ki yakında motorunu- varmış planlarda. Evet, kesinlikle var, göreceksiniz. Buraya deniz motorunu bağlayacağız, takacağız ve taşıyacağız. Bunu şuraya Burada- mı oturtuyorsunuz? Bunu Tabii nasıl taşıyorsunuz? motosikletimiz, Ha. bu da motosikletliğimiz. Bu işte 60 metre bir bahçe hortumumuz var. Bahçe yaparsak sulamak için. Burada bir klimamız var. Klimanın altında gene bir depolama alanımız var. Burası da bayağı bir malzeme alıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey ekip büyümesini bekleyecek kadar bir yerde kalıyor musunuz ki? Nasıl? Bahçe yaparsak hortum dedin ya. Tabii mesela. tabii, kalıyoruz. Ha, o kadar uzun kalıyorsunuz. Tabii Okey. kalıyoruz.
geçen sene tanışmış olsaydık, geçen sene bir bahçe vardı, aklın durur. Çitler, mitler, çiçekler, güller, aklın dururdu yani. Burada gene bir depolama alanımız var. Büyükçene. Burada benim bahçe malzemelerim, çapam, tırmığım, işte kürek, kazma gibi şeyler. Tentenin ayakları ve tente var. Burada bir gaz tankı girişimiz var. Bu 2 tane 180 litrelik olan tankımızın bir tanesinin girişi burada. Burada geri görüş kameramız var. Bir tane de burada var. Çift kameralı. Bu altta da bütün sandalyeydi, masaydı, bütün eşyalarımızı aldığımız dış eşyalar için bir depolama alanımız var. O da çok büyük. Burada jeneratörümüzün benzin tankı girişi var. Buradan dolumunu yapıyoruz. Şimdi onu da göstereceğim. Burada motosikletimiz var. Şuradan çatıya çıkıyoruz zaten. Evet, bir o taşıyor, o motosikletlik. Burası terasa çıkıyor. Görmek istersen güzel olabilir. çıkabilirsin. Ben oraya çıkıp çekeceğim. Tamam, panelleri Hayır, de- bence ben oraya çıkayım. Dur, panelleri mikrofon de sizde çekebilirsin. dursun. Tamam. Merhaba. Merhaba. Evet. Şu an Body video tırmanacağım. geldi. Sizin evinize tırmanıyorum Evet. bir saniye. Terasa çıkıyor şu anda. Terasımıza çıkıyor. Dikkat et, orada güneş çok sağlam da Havuz çarpılma. var mı yukarıda? Bir dahaki sefere olacak. Oraya bir havuz eklemeyi düşünüyoruz. Jacuzzi koyacağım. Kafaya o kadar Suyun güneşleşti ki sadece havuz ve deniz düşünüyorum. Evet. Şimdi şu işi bitirelim, ondan sonra direkt deniz, çup. Oo, bayağı bir güneş paneli var burada ya. Bayağı bir güneş paneli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 tane kocaman. Aynen. Hello. Termik Manzara santral. güzelmiş yalnız ya. Adalar falan var burada. Yani işte. Şimdi burada Kaç yine çıkarsın sen seneye buna? İnşallah. Şeye yapacağız ya, size yaparız üst kat. Kiraya veririz. Kiraya veririz. Dubleks. Bir üst kat çıkarız, kiraya veririz. Arkadaşlar, Hop hop. Aman dikkat et. Tamam gördüm yok. arkadaşlar Allah nasip etsin biraz Biraz sıcak da var. toparlayalım kendimizi. Burada gene kocaman bir depolamamız var. Bunun altında bir depolamamız daha var. Burada işte o deminki benzin tankımız var. Burada gene Mangal kömürümüz var. Tabii, her Mangal şeyimiz var. itibariyle Mangal yapılır. burada gene bu taraf hidrolikleri çalıştıran ayakları. Bu arabayı tekerleklerini yerden kesecek şekilde de bir otomatik terazi sistemi var. Ve hidrolik ayakları var. Yere basıp böyle arazide bile arabayı böyle düzeltebilirsiniz. O Şahane. derece bir hidrolik sistemi var. Şimdi gelelim. Havalandırma. Şimdi burası hidrolik odası. Hidrolik motorunun odası. Ve aynı zamanda depolama alanı. Hepsi aynı anahtarla mı açılıyor? Sen Hepsi bunları aynı. karıştırmıyor musun? Hayır, hepsi aynı anahtarla açılıyor. Ben şey gibiyim zaten, gardiyan gibi arabada. Bir sürü anahtarım var. Burada hatta bir videom var, Delikli Koy diye. Beni mahveden motor bu. Bu arkadaş oluyor. Evet, o videoda Delikli izlemiştim. Koy'da 5 gün boyunca uğraştığım buydu. Burası hidrolik motor bölümümüz. Burada ayrıyeten yedek bir tane büyük tüpümüz var. 180 litre gaz tanklarının yanı sıra. Bir de işte hidrolik sistem motorumuz var ve ıvır zıvır malzememiz. Depolama alanı. Gene. Ben de depolama alanı var mı diye sordum. Yani ne kadar saçma bir Her soru. yer depolama alanı. Her yer depolama alanı. Yani işte aracın büyük olmasının güzel taraflarından bir tanesi bu. Her yerde çok alan olduğu için değerlendirecek de çok alanımız var. Aynen. Şimdi burası da ikinci güç kaynağı ünitemiz. Burada arkadaşlar bir 5 kahva daha üreten bir jeneratörümüz var. Benzinle çalışıyor, Yamaha marka. Bununla da herhangi bir şekilde atıyorum oldu ya akülerimiz bitti ya da atıyorum oldu ya bir şekilde elektriksiz kaldık. Bunu çektiğimiz zaman arabamızda gene aynı konforda hiçbir elektrikten ödün vermeden aynı şekilde. Her şey yedekli ya. Tabii yani bu işi yapıyorsan yedekli olmak zorunda. Ben biraz yedekçinin de yedekçisiyim. Yedeğin yedeği var. Ha yedeğin yedeği vardır bende. Uçaklarda olur ya. Onun yedeğinin yedeği. Çünkü şimdi ben kendim tamirci olduğum için bir de burası da benim su ünitem. Karavanımın bütün su ihtiyacını hidrofor olarak bu karşılıyor. Bu bir ev tipi hidrofor. 1,5 kW gücünde. Normaldeki karavanlarda 12 volt şu kadar bir pompa var. Benimkini görüyorsun işte kocaman. Hatta şöyle gösterebilirim. Kenara çekil. Çekil. Bu tarafa çekil. Sen de çekil. Basacağım mı? İşte gücünü gösteriyorum. Bayağı su var. Vallahi serinledin o bahaneyle.
Yani biz kendi arabama bile tuş aldırabilirim bununla. Evet. O kadar kuvvetli. Biz aynı zamanda bunu dış duş olarak kullanıyoruz. Burada dışarıda duşumuz var. Buradan hortumu var. Tıkıyorum. Daha rahat olur yani. Tabii öbür tarafta Deniz kenarında. ya da burada durumun yani yerin durumuna göre çocuklar denizden geldiğinde alın falan burada duş alıp sonra içeri giriyorlar. Burası da hem dış duş hem de su şeyimiz, depomuz burası. Ha, karşılıklı su deposunun öbürü zaten bu. Su deposunun biri burada. Aha. Burada işte burada bir küçük depolama alanımız daha var. Özel bir depolama alanı burası. Bana ait sadece. Kimse göremez. Kimse göremez. Baba depolama alanı. Aynen baba depolama alanı. Burası da benim nacizane Merak uyandırdı şu an. Kelime kelime geliyor benim. nacizane. Serdar Bey altın mı saklıyorsun? Açılmadı orası. Evet, burası çok sağlam abi. Burada Kasa altın var kadar galiba. değerli şeyler saklıyorum ama yani. Şöyle göstereyim. Burası benim nacizane tamirhane. Ha. Ve Ustanın benim atölyesi. Olmazsa olmaz diyorsun yani. ustanın atölyesi. Benim bütün tadilat, takım taklavat hepsi burada. Süper. Burada da bir yedek tüpüm daha var. Yani Evet, büyük tüpüm ikinci var. gördüm O da gibi yani. ocağımızı çalıştırıyor. Bu işler için birilerine ihtiyaç duymaman işte en güzeli ya. Kendin halledebiliyor Yani olman. şimdi Öbür şöyle türlü çok söyleyeyim. zor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer böyle bir arabayı istiyorsanız, böyle bir karavana sahip olmak istiyorsanız önce bu işten anlamanız lazım. Eğer ki eliniz bir şey gelmiyorsa, eliniz anahtar tutmuyorsa ya da bu işlerden anlamıyorsanız sakın ha sakın bulaşmayın. Elinizde kalır. Yani şöyle Zevke değil işkenceye dönüşme aynen ihtimali var. zevkle onun. değil işkence. Bana bile ben bu kadar bu işi bildiğim halde bazı zaman bana bile işkenceye dönüşüyor. Mesela dün gece sabaha kadar, sabah 6'ya kadar bu arabanın altında tamir için cebelleşiyordum. 6'da bitti işim. Evet, bu yönlerini de bilmek Evet, lazım Ama ya. ne mutlu elinizden de geliyor tamir Ha, olmadan. elimden aynen geldiği öyle. için zaten. Bizim gibi birileri olsa tamirciler arası. İşte elimden geldiği için bu gemi yürüyor. Yoksa bu gemiler bunlar amiral gemileri yani bu tip araçlar. Elinizden gelmiyorsa bu araçlarla uğraşmak gerçekten zor arkadaşlar. Evet yok tahmin Ha, edebiliyorum. ama yok kardeşim benim param var, sıkıntı yok, ben böyle bir şey istiyorum derseniz o zaman bol bol vereceksiniz. O zaman gemiyi bir tane yürüteceksiniz. tamirci yanına taşımaları gerekiyor aslında. Nasıl? Bir tamirci de yanına taşımaları gerekiyor. Yani maaşlı bir tamirci Aynen tutarlarsa öyle. iyi olur. Alo gel. En son da önden görelim Evet. evimizi. Evet. Şimdi işte efsanenin en güzel yerine geldik. Burası da marketing çalışması, reklamlar. Aynen öyle. Efsane karavan reklamlar. Bizim böyle Keza o reklam biraz- yapacak bir şeyimiz yok. Hayır Üstüme mi o yazayım keza ben? o biraz fazla oldu. Ben ona karşıyım aslında. Abarttık mı diyorsun? Evet biraz abarttık. Ondan sonra da kaldı öyle. Çıkaramadık da. Nihan da dedi ki turdan sonra dedi çıkarız artık kalsın dedi. Sizinki yine bir şey değil ya ben nedeni gördüm. Vallahi bir tura. Bunu söylüyorum ha. ben daha büyüğünü Sizinki görmedim. yine Ben de görmedim. sade sayılır. Bak, vallahi diyorum ben nedeni gördüm ya. Aha. Şimdi isim Her zikretmeyin açıdan. burada video çekiyoruz. Sonra söylerim ben size. Tamam peki ama ben katılıyorum. Ben daha büyüğünü görmedim. Ben bile daha büyüğünü görmedim. Ben gördüm abi. Hani şey vardır Adam ya. giydirme yapmış, giydirme bildiniz. Ya Arabaya. gölgeye geçeyim biraz senin de başına güneş Evet. gelecek. Güzel. Kamera arkası bu şartlarda çalışıyorlar bu 40 insanlar. derecede şu anda video çekmeye Her çalışıyoruz. türlü zahmet. Aynen öyle. Evet arkadaşlar biz yolculuğumuz esnasında gördüğünüz gibi efsane karavan yolda onlarla beraber karşılaştık ve çok güzel bir gün geçirdik. Bizi akşam sofralarını açtılar. Sabah da kahvaltıyı hep beraber yaptık. Şimdi biraz kendileriyle sohbet edeceğiz. Sonra veda edeceğiz. Evet. Nasıl geçti günümüz, gecemiz onu sorayım. Biz sizi tanımaktan çok keyif aldık. İyi ki geldiniz. İşte YouTube'un bize katmış olduğu güzellikler diyorum ben bunlara. Bazen ufak tefek şeyleri canımız sıkılabiliyor hepimizin. Ama böyle güzel insanlarla tanıştığımızda, kaynaştığımızda da çok çok mutlu oluyorum. Sosyal medyanın gücü. Gerçekten çok güzel 2 gün geçirdik. Bundan sonra da yollarımız yine kesişecek ve zaten irtibat halinde olacağız. Burada çok güzel bir aile olduk. Buradan aslında hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü sizler bizi izliyorsunuz. Biz sizin için devam ediyoruz içerik üretmeye ve böylece de yeni arkadaşlıklar edinmiş oluyoruz. Evet. Arkadaşlar dün bizim ziyaretimize geldiler, tanıştık. Çok iyi anlaştık ve kopamadık. Akşam bizimle beraber kaldılar, yedik, içtik, sohbet ettik. Bugün de Kahvaltı yaptık. kahvaltımızı yaptık.
Şimdi artık onlar ayrılıp Dalyan'a doğru. Dalyan'a doğru devam edecekler. Dediğim gibi sizin sayenizde böyle güzel insanları tanıma şansına münhasır oluyoruz. O yüzden hepinize teşekkür ediyoruz. Arkadaşları beğenip izlemeye ve takipçileri olmaya devam edin. Bizi de aynı şekilde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Evet arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Ben de bir şey eklemek istiyorum. Arkadaşlar kameranın karşısında nasılsa gerçek hayatlarında da öyleler. Doğallar yani. Gerçekten doğallar. Hani dışarıda başka, içeride başka değiller. Arkadaşları takipte kalın ve bizleri izlemeye devam edin diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videolarımızı beğenirseniz Like likelamayı atarsanız ve abone seviniriz. olmayı unutmayın.